Dee lar ɣöö ni mal wëë kä yɛ, ɛn dämandun yɛ duɔ lar diaal, dee lar diaal gɛɛkä. So, dee lar tɛth lɔaac. Dee jiök ni wëë lɔcdä tɛth. Ɛn cɛ kɛ nhiam dee duŋni kɔn apologize, dee jiök ni ɣöö ani bia kɛ mal kiɛ cia tekɛ mal kɛ ɣöö cä tekɛ ni̱n kan mɛn ben kä social media ta̱a̱ ni kɛ ni̱n cop dhieec inɔ. Ca ŋa̱t dee ca sim dee ci kɛn, ca lɛ gɛk ji̱ tëë communication ca suspend ci kɛn restore kɛ ni̱n ti ŋuan. But cä solution min jek kɛ ɣöö cɛn go̱r ɛn ɣöö dee pa̱k ɛn kɛ ruaacni kɔn ti. Cä rɔ ben go̱r, cä ben man nɛ jɛ la cä rɔ lɛ go̱r sim dɔ̱diɛn. Jɛn kulɛ ben kɛ live sim kuay lɛ jek pan. Inɔ nɔmɔ jɛn duɔɔp ɛn, kuay lat yɛ kɛ ɣöö ɛn ɣöö te raan ram mi ci rɔ jek ɛn ɣöö tëë mi lat kä social media bä ca gɔaa mi ɛ pa̱k dɔɔr ɛn a diɛɛr bä ram kɛl wee dɔɔr cɛ mut lɔ dual ti ŋuut inɛy ti nhɔk ɣöö dee tin lat dee kɛn kɛ liŋ. Gɔaa ɣöö bi ram ɛn lar ɛn mi la cui̱i̱t inɔ dee lar ɛn ɣöö ci lɔcdɛ tɛth. So kualɛ kui̱c mi tëë ram mi liŋ jɔwdɛ ɛn ta̱mɛ. Video ci rɔɔdɛ kap cuɔ̱ŋ ɛn. Ɛn mɛn dee ben kɛ jɛ walɛ ta̱a̱ ka agenda ni ti cop rɛw ko̱ cɛ ben jek ɛn social media ɛn kä kɔn nuɔɔrä. Ɛ te ti ŋuan ti ciɛ gul dee leny bä ti ciɛ dee leny ta̱a̱ cɛn guic kä social media ni dhiec ti ni. Cɛ jɔɔc tin dee com kɔn walɛ cɛ mɛn ŋäc kɔn ni la na bäkɛ lɛɛri com ni kɛn ta̱a̱ dee kɔr gaŋ ɛ gua̱n tɛɛr. So cɛ ben ka agenda ni ti cop diɔ̱k. Kɛ cɛ lɛt cɛ lɛ jɛɛny. Inɔ agenda ni naŋ jɔk tɔ go̱r ɣöö bä ka̱c lay kä yɛ kä bä go̱r ni ɣöö bia luäk. Kɛ ta̱a̱ ni yɛn a lɛn wen kɛ ɣöö dɔ̱ dee yɛn kɛ share, kä dee yɛn kɛ like, kä dee yɛn comment kun kiɛ share kun dee yɛn kɛ at. Kɛ ɣöö dee yɛn kɛ ben nɛn. Inɔ kɛ ɣöö kɛn kuäl cum tɔ kä ta̱a̱ ni ɣöö kual ɣöö wä nhiam kɛ jɛ. So ɛn bä ben walɛ kɛ cäŋ 26 kä pay wäl ruɔ̱n 2025. Ala agenda ni kä kɛ ti kɛ da̱ŋ diɔ̱k. Ok, gɔaa. Diɛ jɛ ci duɔɔr cɛ dee te ta̱a̱ dɔ̱diɛn ni. Jɛ te ta̱a̱ dɔ̱diɛn. So ani ba bia kuan wä thi̱n. Thank you. Welcome, welcome. Video la dia jiɛkɛ. Cä ben ka agenda da̱ŋ diɔ̱k, kiɛ cä ben kä yɛ ɛn dämandun yɛ cɛ mɛn ŋäc yɛn, cä ben kɛ cäŋ 26 kä pay wäl ruɔ̱n 2025. Cä ben kɛ kɛ lɛr com ni te ran bä kɛ kɛ ta̱a̱n tɔ̱ɔ̱k dee kɔr gaŋ kɛ kɛ ji̱ tɛ̈ran inɔ. Cä apologize mɛn daan dɔ̱ ci video ni, video jiɛk ɛn kualɛ kui̱ mi liŋ jɔwdä. Tɛmɛ ina ku ben ci lɔcdä tɛth, welcome. So cä apologize mɛn daan ko mɛn jɛny kɛ cä te ni dhiec kan ben kä live video walɛ. So jɔc ɛ ci kɛn ŋa̱t ca ŋa̱t dee ca restore kɛ sim card ci kɛn ɛ gäk kɛn ji̱ tëëli lɛl lɛ go̱r ɔ sim dɔ̱diɛn. Kä ca ruac lat kɛ mɛ ca bä päl kɛ jɛn ku kɔn lɛ gaŋ. Gaŋ kɔn kä ti nyin ŋuan. Lan cä ben ka agenda ni ti go̱o̱r ɔ bɛ cum cik ta̱a̱n ŋäc kɔn ni wen, agenda ni tin cä ben kɛ kɛ diɔ̱k. So agenda nhiam, bɛ lat kɛ kui̱ Garial Gatwec Ka̱ŋ Dhuɔ̱ɔ̱r. Inɔnɔ. Ŋa̱c jɛ ci nɛy ti ŋuan bä cä kɛ nɛn cikɛ ruac ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱dɛ duundɛ ɣöö ram a tin kɛ riɛt ɛ köör raan mi cɛ duɔl lat. Gɔaa ni ɣöö ba lat ɛ nɛy ti ŋuan. Kɛ ɣöö ci ram mi dɔ̱diɛn mi tekä ɣöö dee duɔl lat mi kɛn program cɛ bi lat, cɛ bi lɛ lat mi cɛ go̱r ɛn ɣöö bɛ tekä kä ruaacni ti bɛc bɛc ti ɣöö ben kä jɛ. Agenda bä lat kɛ nhiam. Agenda rɛwdɛ ɛ kui̱ culture kä nuɔɔrä. Inɔ, ɛŋu la important kä culture? Culture, ɛŋu gɔaa kä ɣöö dee kɔn culture an keep ɔ, kä mi wä kɔn pal wä wee jiɛn banɛ wä culture nɛn ti kɔn ŋu bi jiääk kɔn ɔ. So bɛ highlight nɔmɔ kä yɛ mɛth bɛ lat yɛ. So agenda an diɔ̱ɔ̱kdiɛn bä ruac kɛ kui̱ nuɔɔr weewni tin te kä Jubɛ kɛ tin tuɔɔk kä kɛn ta̱mɛ tin ku kɛn kɛ lat. Kä politic diɛn la political business diɛn mɛ. So nɛmɛ ba share, bia share, bia luäk jɛ ci mi la ni yɛn a luäk ni wen, bɛ wen a Gatwec Ka̱ŋ Dhuɔ̱ɔ̱r bä cɛ kɛ thousand of live video tin ci wä kɛ ji̱n wen. Ɛn ji̱n Gatwec min dee lari. Ɛn dɔ̱ bi wä ca ram mɛ raan ji̱ Kenya, dhol Gaa-jiök. Inɔ lat kɛn discrimination kɛ cä wee ci Gaa-jiök kɛn ɛ jɛn ka inɔ nhial, ɛn dhol Gaa-jaak ji̱ kɛɛl. Kɔn ji̱ cieŋ. Kɛn kɔn Gaa-guɔ̱ŋ dä kɛɛl. Ɛnɔ. But thuɔ̱k ba dhil la rɛy nuɔɔrä. Thilɛ gua̱a̱ ba thuɔ̱k jiäk thi̱n mi wëë kɛn i̱ kɔn lät kɔn nɛy ti. Kä mi ci raan mi jiääk lat ba i̱ dhil gak ni cäŋ thilɛ juɔ̱r dɔ̱ŋ bi ɣöö gak bi gak ni nɛy tin la ji̱ dhɔaarun ba i̱ jiɔn ɛmɛ mi jiääk. Ɛnɔ a ku ri̱i̱ny bi cu ri̱i̱ny la ca i̱ la ruaacni ŋuan ku dhal ɛna. Ɛnɔ. Ɛla ɛn tëëkɛ far jakä mɛ cɛ bɛ nɛn kä social media ɛn a kac nhial ɛlɔ̱ŋ nɛy ti ŋuan ca ŋɔak ti ŋuan ca gɔ̱a̱r ɛ kui̱du. Kä cɛ jɔɔc ci nɛy ti ŋuan cikɛ ben kä live kɛ kui̱du. Ci lar ɛn tëë far jak mi cia rial kä mi kua mani kɔn dɔŋ te kä ma America ti kua lɛ yɔŋ jɛ. La ka̱n kɛ yio̱o̱kiɛn la kɛn ka lät tha̱a̱ŋ nath kɛ dɔŋ ti di̱t ti ci köö ci raan ci na raan mi cop run jiɛn dhiee wä nhiam ci ku thuŋ di̱t. So ci puɔ̱nyni cɛ bil ta̱a̱ biöl ti thil in rɛy mi di̱i̱t. So la kɛn duŋ ci ɣä luäk thɔr biɛl kɛ tha̱a̱ŋ diɛn ci kɛ lat dee luaŋ. Raan ɣä gua lat bɛ jiɛ kac bi kul puɔ̱nyni kul leth köö ti rɛy thɔr biɛl. Bi yio̱w lat bɛc lat kɛ wa̱a̱ mi lat mi lat i̱ cuŋä bi te cuŋä mɛn mi tha̱a̱ŋ thuɔ̱k ci nyuur. But kö ci Kuoth rial kɛn ɣöö thil ram dee live dee cieŋ kä rɔaadɛ one sex. Ci wut cɛ dee cɛ mɛ ci wut dee tekɛ rɔaadɛ mɔ thil ciek kä ci ciek bä cɛ dee tekɛ rɔaadɛ thil wut. Dɔ̱ bɛ jɔɔc ni ɣöö bi raan go̱r ni ɣöö bɛ tekɛ ram mi dee kɛ relationship dee kɛn la̱t. Mi dee ku lɛt la ɣöö dee ku la lover kä jɛ ci ɣöö tëë mi di̱i̱t mi go̱o̱r ɛ puɔ̱nydɛ ɛlɔ̱ŋ. Ɛ go̱o̱r kä ɣöö bi ram mi bɛ la lät ɛ ŋɔaani nyiŋ nhöökä bi lɔcdɛ tɛth bɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ŋuɔ̱t ɛ gul a raan mi tekɛ value. So tɛth lɔcdɛ nɔmɔ bɛ kul nööŋ ɣöö dee run kɛ dee kɛ ro̱o̱diɛn rɛk. Bi raan jiɛn bä ka Africa kɛ go̱o̱r ɣöö bä go̱o̱r nuɔɔri ci jɛ kɛ kɔn nuɔɔrä ci kɔn cia jur kɔ̱kiɛn ci kɔn lɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ. Tëë ti kɔn kɛ different lɔ̱ŋ kɛ jur ŋuan. So bɛ jɔɔc bi jiɛn ji̱ ram mi ŋäc ŋɔak bä go̱o̱r nuɔɔri ci ji̱ kɛ bi ciaŋdun bɛ ben okay. Ca lɛl nɔmɔ nɔmɔ kä guecdä guiɛ jɛ baŋ ti di̱t ɛlɔ̱ŋ kä yɛn nɛy ni te kä Ethiopia ki kä Africa. Ti la gaat nuɔɔrä. Kɛ baŋ ti di̱t köö jɛn kui̱ yɛl tɛɛr raŋ raŋ kɛ jɛ mɛ ti ŋuakun kɛ dam di̱t ya dee lɔŋ kök ti ca kɔk cäŋ kɛ nɛy ti gɔ̱a̱r kä Ethiopia kɛ Ethiopia jɛn ti kɔn nɛy ti gɔ̱a̱r thin kä ca Floyd thilɛ kɛ ŋuak ni kiɛn. Gɛɛr i̱ sweet kɛ sweet cäŋ ram mi la president cä kɛ jek ni president Gambɛl dɔ̱ dee ram kɛl kɛ dee leny kɛ gua̱th sweet ni. Kɛ ram mi la governor mi kɛm ni state. So gɛɛr i̱ sweet kɛ sweet. Kädi kä swim, kä ŋa̱t kä swimming pool mi te piu ti ca purify ti pua̱a̱ŋ ni nɛy ti di̱t thi̱n ti kua̱r. Nyuur kä hotel ti di̱t international hotel ti nyuur nɛy ti bäk foreigner kɛnɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn ti yɔw tin millionaire. So tɔ̱ duel mi gɔaa. Kä thil i̱ kɛl mi ca fly mi la airport ɛn kɛl kɛ kɛn cikɛ ti ci gɔ̱r cua i̱ kulɔ employed but jɛ kɛ kɛ ci tekɛ ram mi cia tekɛ dating mi te kuak bɛ kuak bɛ kulɔ kam i̱ kɛ guiɛ jɛ lät ni thuɔ̱k. Cɛ kuak cɛ kɛ bi tim bɛ lɛt gɔaa jiɛ kac kurɔ lɛ cu gɔaa mi kɛ kɛ. Mi dee kulɛ pɛl walɛ kä ji̱ la dee kulɛ far jak mi cia gul jek la ŋa̱r yɛn kɛ gul dundun ŋa̱r mɛ te yɛn. Ɛ cɛ ku pɛl raar thokdun yɛn nɛy kul te tin kual luäk ɛ nɛy tɔ. Ku raan lɛ jiɛn ku lɛ wä la nɛy tɔ köömi wi̱i̱ la nɛy tɔ kɔ̱kiɛn ɛ far jak mi a design mɛni ji̱n bä ɛ relationship mɛ lɛn mɔ yɛ ram mi ci kuɛn nɔ ɛ far jak. Ɛ jɛn kui̱ car jɛ mɔ cɛ gulɛ relationship ɛ far jak mi jɔc i̱ ruun mi kuak rɔ̱ŋ ki mi cɛ wä te opportunity mi ɛ jek cɛ wä kä Western world bä ram mɔ bä päl. So kɛl nɔmɔ dee lar nɔ nɔmɔ mi ɛ päl walɛ dee lar i̱ lɔcdä tɛth. Ci lɔcdä tɛth kööbɛ jɔɔc kɛn mɛn ba ku ci̱i̱t ɛn tämɛ kɛn man di̱i̱ni mi kua yio̱o̱k kɛn ci̱i̱t ba yo̱ naŋ la ŋäc raan ɛ yiäk ɛn yio̱o̱k mi ku ciɛ muɔɔr päl cikɛ moc kurɛ päl ci rɔ lät kä pɛn ci ni bi ɣä lɔ̱ŋ thi̱n yɔn ci wä kä Africa bi yɛ ŋa̱c dun ŋa̱r kɛ yio̱o̱k. Kɛn ji̱ ram te car bi ŋa̱cni walɛ yɛn gual ci̱i̱t ni yɛ ŋa̱r na kɛ nyinkun kä thil thuɔ̱k mi gual lat gul te ni yɛn kä relationship kɛ ro̱o̱dun kärɔ. Ala go̱o̱r raan rɔ kärɔ kui̱ ji̱ jɛ ram mi cɛ go̱o̱r ji̱ go̱o̱r ni yɔw. Kɛ nan yɛn ben i̱ pɛl i̱ go̱o̱r ni ji̱. Kä jɔc ni wän bat mi cɛ wä pɛl thok nɛn kui̱ lɛ lat. So go̱o̱r yɛ biarä mop la yɛ bum yɛn mɛn Western world. Yio̱w mi thil mi lɛl yɛn a kɛ lɛl kɛ naŋ luaak kɛ na luaak lueek kunh kɛ lueek kunh diaal kɔn dɔŋ ni te kä Gambɛl. Tin thil lät tëë ca juɔc kä South Sudan te dɔ̱k kut ja̱a̱n te ka Gambɛl diaal yikɛ nyuur guak lap yio̱w lap luaak kɛ ba lueek di̱t kɔn cuc. Mi thil gua̱a̱ naŋ yɛn kɛ thi̱n yio̱w kɛn ti yio̱w kɛ purpose cɛ mɛ ŋot liŋ li̱ŋ go̱o̱r kɛn yio̱w mɛ wal mɔ kɛ kɛn te wec ŋot kɛ lɛt kɛ mɛ ta̱a̱ mɛ ruac kɔn. So bi yio̱w kɛ bikɛ tɔ̱w bi enjoy kɛ. Yɔ mi ci go̱r ni bi tekɛ partner ci bi go̱r kɛ yio̱w bi wä directly bi raan go̱r bia wä jiɛk bɛ te yio̱w bia man mɛn cam yɛn. La tëëkɛ kuak. Bi cu ŋa̱c ni wä cɛ go̱r kuak. So nɔmɔ go̱o̱rɛ jɛ bia lat kɛ ɣöö ci Gatwec Ka̱a̱ŋ cɛ nyuɔth yɛ. Gatwec Ka̱a̱ŋ ɛ la riɛt kɛɛpɛ kɛn te. Ji̱n ci lar ɛn ɣöö gar ɛn duɔl arɛ kɔn gaa jiök pɛl yɛn kɛn yɛn ɛmɛ nɛn. Ɛn tɛɛc lan wee yuarɛ kɛ kɛ kɛn la kä blacklist pan ëë ca i̱ ku ci nɛy diaal wä kac nhial kɛn pan kä jɛ ca i̱ jiök kua puɔl jay kä puath ji̱ mi cia puɔl jay bet jiɛɛk kä ci ŋa̱c ɛn ɣöö cɛ bɛc. Kä cɛ bɛc kä social media bɛc ni kä puɔ̱nydu köömɛ ni relationship du ci däk. Ram mɔ mi tëë car bɛ car kä ram mɔ kudun gul dun a ŋa̱r kä. Mi cɛ wä pɛl gul ɛ nhɔk ŋa̱r nɛy di kɔ̱kiɛn nɛy di kɔ̱kiɛn gul dun a ŋa̱r kä. Ci ŋa̱c ɛn ɣöö bi duundu bɛ jiääk. Ɛ jiɛn i̱ kulɛ ben kɛ a puɔl ji̱n bi lar gaa jiääk i̱ pɛl kɛ cikɛ. Ɛn tɛɛ lan wee yua̱a̱dɛ kɛ kä cikɛ ga̱ŋ telephone. Kɛ ruac yɛ lat ruacdun ta̱mɛ ci pa̱a̱r yɛn ɛ ruac gar Kuɔth. Kɔn gaa jak gar dee yɛn dee kɔn cua dɔaar ni te bi dee cua pɛl ni kɛ na mi ɛ thuɔk puc ɛmɛ lat i̱. Ɛŋu thilɛ kɔn pɛl kä gaa jiök mi jiäk kɛn pɛl kä gaat ki̱i̱r bä kɔn raar puɔ̱ny ki̱i̱r kɛɛl kɛ. Ŋu dee kɛn deny kɔn pɛl mi wä naak thuɔ̱k. But thilɛ ruat. Simply kuɛth ni community ba. Mɛn dɔ̱diɛn ji̱n puɔ̱nydu ji̱ la chairman duŋ faat duŋ ŋa̱t kä mɛn ku la chairman ci la ni thuɔ̱k dɔ̱ la chairman. Decision ni diaal ni wä ba program ba design lɛt kɛ ji̱n. Ɛ cäŋ tɔ̱w nɛy tɔ̱ rɔ cɛ dee jiök mi na wä kac nhial ɛ ji̱ la kuäär ɛmɔ ji̱ ni la jiök na canɛ la. Wer lat ɛ ji̱n. Köömëëdan mi nɛy gak di wee nɛy puɔr ci nɛy kuäär ya̱. Ŋäcnɛ ni wä dɔ̱ ci piɛr pay köö thilɛ kuäär mi dee duɔl lat mi kui̱c ɛmɛn wëë lat. Nɔmɔ nyuuth jɛ thilɛ gaa jiök ti ci jiök wä lät ni nɔmɔ. Ɛ ji̱n caar ɛmɔ ni ɣä rɔaadɛ nɔmɔ ba lat ci rɔ kulɛ moc kɛ luaak ti luäki. Ɛ ji̱ la kuäär. Dee ku lat kɔn. Ca dee mi lar tëë gaa jiök ti ci jiök wä lɛl ɛ cuc kulɛ wä lɛl. Ɛ ji̱n. Ɛ ji̱n caar ɛmɔ kɛ ji̱ lat ɛmɔ kɛ ji̱n bi bɛ lat. Kä social media kɛ ji̱ la kuäär ɛmɔ. Mɛn dɔ̱diɛn. Kä mi ŋi̱i̱c jɛ gaa jiök ci mëë ci lar nɔ gaa jiök pɛlkɛ pɛl di̱i̱t mëë ti nɛ kɛm ɛ la ŋi̱i̱c jɛn wän pɛlkɛ. Mi ci kɛn kɔn pɛl mëë dan tëë mi ci kɛn pɛlkɛ jɛ kuay di nyɔk pɛl di ba jiök tëë ni la kuäär bi presentation nɔmɔ kɛ bi wä lat ci jɛl ci raan gɔn wan kɛ bi kɔn lat bä kul te kɔɔr kɛ ji̱ la secretary bä ji̱ la duɔɔr lat raan information bɛ lat bi biɛt ji̱ ram la kuäär. Ɛŋu kɛn i̱ secretary nɔ dee bɛ lat jɛn. So yɛn cua community dan kɔn Gaa-jaak cua kueth. Yɛn kulɛ wiaa wee i̱ ca pɛl kɛ ɛn Gaa-jaak la bä kulɛ jɔɔy nɛ diaal kɛ dɔaar. Ci thuɔ̱k. Ala ji̱n mëë dee gɔaa kä ji̱ di ben di lar kɛ wut mi ci duɔɔr dui̱r kä ci ŋa̱c ɛn ɣöö duɛrɛ ci nɛ diaal ka̱c nhial la ben puɔ̱ny bi lar gaar ɛn a cɛ dui̱r. Bɛ cu jɔɔy lät ɛ ji̱n kä ci lar kɛ ŋäc ŋɔak ci bar puɔl jay la puɔ̱ny ci bä kööri tëë nɛy wi̱i̱ gör. Mɛ kun a lɔ ŋot kɔɔr mɛ jiök jiök nööni ciöt nath. Ku i̱ car läth ciöt nath kɛn duɔl latdu bia rual in ji̱ yɛn ɛ ciöt kɛn lak baaŋ tɔ. Bi kulɛ gɔaa i̱di. Mɛn dɔ̱diɛn duŋ kualɛ cɛ nuɔɔrä mëëdan. Ɛ ci ma kɔn ji̱ käny kɛ rɔ duŋ kualɛ cɛ nuɔɔrä kɔ̱kiɛn dee ku jɔɔk ci ku lɛl nɔ cɛ ku gɔaa ci na dee gaak dee ku jiö ji̱n tam ku moc kɛ license. Moc kɛ license bi connect kɛ kum ba agreement ba sign ba moc kɛ code of conduct. Run mi wa raan deceive wa yio̱w raan cam raan rɔ bar. Bi jiɛn ji̱ ram kun a la tuɔm la dealer kä logistic la cal kɛ dealer ram tuum nɛy da̱r rɔ ni go̱o̱r kɔk duɔ̱ɔ̱r ki tekɛ business lät kɛn. Bi raan go̱o̱r bi jek mi kɛn i̱ jek ba i̱ ben yiɛn bi yio̱w rɔ bikɛ pik. Yio̱w tin cɛ ram mɔ bi raan yio̱w ka thop bɛ calculate kɛn diaal kɛn diaal. Cäŋ cɛ ci kɛn dak piny raan rɔ wɛn. Bi jiɛn ji̱ ram ëë tuum na bi raan go̱r. Cɛ wä ji̱ cieŋ bi go̱r ji̱ cieŋ bi nööŋ bi yio̱w bi pik. Yɔ mi cɛ ben kɛn yio̱w luaŋ ɛ piɛk kä ji̱ ni tuum raan bɛ te kathar mi bi jek bi tha̱a̱ŋ yio̱w percentage tha̱a̱ŋ bi pik. Nɔmɔ diɛw jɛ di rɔ bar thi̱n gat wec. Ci dee nhök rɔ dee bɛc. Duŋ ca lɛl nɔ dee bɛc. Di kɔn pal wä lät i̱ di kulɛ wä käp. Kɛ kui̱ dee kum ji̱ yiɛn kɛ ji̱n jiök na la lat ni jɛ nɛy ti la lät tin guic tin lät online ti la lar i̱ ca lɛl la ŋa̱t cikɛ nɛy ti guic bi lat ni baŋ kɛ raar rial kä ŋäc raar könɛ kɛ kum cɛ muɔ̱ny ni kɛ principal i̱ run i̱ ci raar jiɛn kɛ ŋi̱i̱c jɛ ba thi̱n ji̱ ji̱n ji̱n ɛ nööŋ raan mëëdan biɛ mi tuɔ̱ŋ jɛ ram honest ɛn tɛ cɛ kuak cɛ kɛ naŋ. Ɛ ji̱n bi wee yɛn kum bi raan go̱r kɛ ŋi̱i̱c location dɛ bi go̱r kua ci go̱r thi̱n bi yiɛn ba kuak ran ba bi lɔc ɛ ji̱ la ram kup ri̱n ti kam nɛn da̱r ɣɔt. Kä ci rɔ naŋ thi̱n bi relationship ni bikɛ la̱t. Gat wec nɔmɔ dee ji̱ käp a ka̱p mi pa̱a̱l ruac lat mɛ dee te ni ji̱ thiec jiɛn bum bum köön tämɛ kɛn dhɔɔl cam kɛn yio̱w ti ŋuan kä man di̱i̱ni. Kä köök kä mɛ laptop ni. Within 1 year mi raan ruɔ̱n thuk wen kä million ti thiak mi wa kuɛn ɛ tin diaal kuɔ cam ɛ duel ɛ a juɔrɔ. Kɛ transportation wee Gambela ben kä Addis wee Nairobi wee ŋu. Kɛ yio̱w ti ŋuan. Dee ŋam raan kɛ ci raan dee luaŋ piɛk. So ji̱n ci rɔ dee naŋ kä riɛk mi di̱i̱t. Kä nɛy ti kulɛ gaak ji̱ ci mi jiɛk lat luäk kɛn ji̱. Kɛ ɣöö jɔɔc ci rɔ yɛ tiɛc jɔɔn tɛy ji̱ kään. Duŋ ca i̱ kɔn pal ɣöö duth rɛy bi ku lat ba i̱ ku moc kɛ ŋuɔ̱t ɛ tɔ̱ lät ni principal kɛ cɛ kɛl ba ya kap kɛ ji̱ la ram senator mɛn bi na tuɔɔm bi ji̱n responsible mi ɣöö te mi ɣöö jiɛk ɛ duɔɔr. So dee bɛc ti ji̱. Mɛn dɔ̱diɛn dee a cuɔ̱ɔ̱ŋ ɛn ɣöö kɔn ŋuɛ̈ni tiɛtni. Dee lat ku päl cɛ mëë kua̱c lat. Dee lat ku päl ji̱ cieŋ dee nɛ diaal yiëë kä ŋa̱t dee. Gul na ben te luaak Kuɔth ci duun nath gul pal. La ti luaak Kuɔth la go̱o̱k ni ɣöö bi puɔ̱nydu ba clean. Ba i̱ kulɛ guic i̱ ji̱ raan luaak Kuɔth bi man di̱t kulɛ nhɔk. Kɛ ɣöö guic jɛ ji̱n honest kɛ ɣöö li̱ŋ kɛ Bible ni ciaŋ. Kä jiɛn i̱ kun nɛy ti diw ëë lat nɛy kɔn ëë gat luaak buɔ̱m pal nɛy ti kɔ̱kiɛn ɣöö luaak Kuɔth. Mi ci naar yac thi̱n ŋuɛ̈tni mi ci thuɔ̱k ɛŋu ci pal dɔ̱ŋ. Thilɛ thuɔ̱k lat thi̱n ɛ jɛn duŋ cu mam ni mɛ wee na luaak Kuɔth. Kɛ jɛn pal kɛ lat. Dee kua cuɔ̱ɔ̱ŋ ciɛ bar ni ji̱ ram ŋuɛ̈t dee wä lät kɛ ram muɔɔr mi di̱i̱t cɛ la wut bä ciek dee ji̱ wä lät kɛ ji̱n wut nuɔɔrä kä kal cɛ nuɔɔrä wut ɛ wa jɛn dee duɔɔr dee te lat jɛn te luaŋ kä lät diaal. La ciek bɛ ni thal kuän nyuur kɛ cäŋ. Kä cɛ la ciek mi dɔ̱a̱ŋ mi leny kɛ run ku ŋɔak lɛ lat kulɛ ben cam kulɛ ben enjoy ji̱ ram mi ŋuɛ̈t mi te a biöl ti ti̱i̱n kɛ power in di̱i̱t in dee duɔl lat kɛ ti do̱ bi rɔ luaŋ lät kɛ. Kä dee gɔ̱a̱r kɛ ŋot run ŋuan kɛ ŋot ŋiɛth kui̱ dee gɔ̱a̱r bi mi gɔaa jek mi bi cam lat dun. Dee kɔn kulɛ la kɛn bia source of income tɔ ba go̱o̱r kɛ kɛn ba go̱o̱r ba bran bia go̱o̱r puɔ̱ny man pa̱ny i̱ bi ku lar ci na riɛk kɛ cikɛ dɔŋ a wi̱c cia go̱o̱r kä te Africa kɛn dɔŋ. Mɛ lät yɛn thuɔ̱k ɔ ca nyɛr lɛ lo̱k go̱o̱r kɛn nɛy ti di̱t ti dɔŋ ti mɛn. Ɛŋu cia nɛy ti kä Africa ɛŋu cia go̱o̱r. Ɛ ba liŋ iŋak ciek mi dɔ̱a̱ŋ kuɛn kä Africa mi ri̱c man. Ci ɣöö ŋäc yɛn ɛ unacceptable kä culture. Ku yɛn nɛy ti lɛ go̱o̱r kɛ go̱o̱r yɛn yɔw puɔ̱nydiɛn. So ji̱n cu community dan kɔn Gaa-jaak cu kueth ɛ kɛ nɛy ti dɔ̱a̱r dee dɔ̱a̱r dee deceived. Kɛ ta̱a̱ kɛ kurɛ lɛ ben defend kɛ jɛ ɛn ŋa̱c jɛ kä ta̱a̱ i̱ ruac kɛ ji̱ cäŋ mɛ cɛn ti kut mɛ. Ɛ ji̱n kɛ liw ti ti ŋuan kɛɛp ti kɛ evidence ti jɔc ɛ teny ti ŋa̱c kɛ nɛy diaal tämɛ evidence kä lar jɛ ɛn la chairman. Cakɛ far jam ya design. So ɛ ji̱ la ram min te decision diaal tin kui̱ decide mɛn ɣöö ba mɛn cäŋ ɛn ba ruac lat kɛ jɛ kɛ ŋa bi presentation wä lat ɔ. Kɛ ɣöö ji̱ la president of the things. Ɛ ji̱ la ram min all the decision you make by yourself. You decide and you practice. Cikɛ car kä cikɛ bi la lät. Cikɛ bi demonstrate. So cu nɛy tin gaa jiök cu lɛl cäŋ ku tekɛ jiök buɔt kɛl a ji̱ la kuäär ji̱n dee na gaa wä nɛmɛ jiɛk kɛ kuäär a ji̱ la direction kä an institution in ca kuany thi̱n. Cu community dan cu community gaa jiök cu kuɛth kɛ nɔmɔ ti thi̱n. Ɛ kɛl. Mi wa kä culture an kɔn nuɔrä. Ala ɛn cɛ ŋi̱i̱c cɛ la duɔ̱ɔ̱r mi tɔt duuni ɣöö duɔ̱ɔ̱r kɛɛliw mi ci wee lätdɛ na kɛn ni tëë rikɔ cɛ mal wee lɔc nath. La wa dɔ̱r tuel ni nak mi gɔaa mi latkɛ. Ɛn cɛ la dhɔl ti yɛn mɛn dit te kä Western world so nɛy ti kui̱ kɛn ti sim ni go̱o̱r kɛn ɣöö bikɛ ŋa̱t yal kä bikɛ culture bi kɛn yal. Mi lar jɛ kɛ jɛ. A puc ɛn ŋa̱c jɛ kɛ ɛn tämɛ ɛn raan ɛn wut. Mi ɛn ciek bä dee te run ŋuan kä cɛn dee nhɔk bä te lo̱n mi dɔ̱ cɔw dee li̱w ki cɛn dakɔn cɔw dee rɔɔdɛ go̱o̱r wut dɔ̱diɛn cɛn dee te kä rɔadä. Kɛ dee ciaŋ rɔadä ɛ moc kɛ cär ŋuan dee run kä dee kuay dee ma li̱w. Kɛ ɛn ta̱a̱ kɛ bi te relationship ɛ bi lɔcdɛ bɛ tɛth tɛth dhɔa jɛn ku run lɛ rɛpɔ. So cɛn guic ɛ duer ɛn ɣöö dee yɛn tekɛ kɛ dee raan te cɔw mi ji̱n ciek kä ji̱n wut mi di̱i̱t bä dee te ciek. Ban mɛn bia lat. Mɛn dee yɛn a lat. Duŋ ci ɣöö kulɛ guɛl kɛ culture. Dee raan wee bi wä ni kut ciɛ man ran. Ni wi̱c. A bi ŋa̱c ɛn ɣöö man kɛn gua̱n luaadɛ jɛn man luaadɛ jɛn. Ala ji̱n mi ci wä ni dee wee ci wä lar gat ɛmɛ go̱o̱rɛ kuëndɛ kɔn gua̱a̱ mi kä kɔn liŋ a li̱n kɛ go̱o̱rɛ ni relationship cɛ bi la kuɛn cɛ cɛn bi la thɛɛr jɛ mi cɛ nhɔk. Kä di̱n ɛn kä jɛ kä run kä ci ŋuɔ̱t kä culture ŋa̱t kä mi cɛ nhɔk lɔt ni jɛ puc. Cɛ nhɔk bi nɛy te kɛɛl ala cirɛ kɛ ta̱a̱ kɛɛl ma läthni ca dee cɔl ɛ kuën kɛ kuën kä kɔn nuɔɔrä. Ɛ wut la ciɛ kuën ci ciek dee wut kuën cɛ dee mɛ tuɔɔk. Ca cɔl ɛ kuën kä kɔn kä according to our culture. Ci kuën. Simple ɛ nyuur kä ɣöö bia nyuur kɛɛl kɛ tam bi ɛn cia rial ɛn raan bia te kɛɛl but dee ya wi̱i̱ni kä gua̱n kɛn man. Gua̱n kɛn man tɔ̱ mi ci kä wä jek kɛ honest cäŋ kɛ four la tekɛ thilɛ kɛ duɔ̱ɔ̱r. Ram kɛl kä mɛ te thuɔ̱k dee ŋa̱c thuɔ̱k gɔaa ni jɛn kä ɣöö kɛn duŋ ran kä bi duɔ̱ɔ̱r jɔc ti ɛ kac run kä ji̱ ram mi di̱i̱t mi te run ŋuan dee ji̱ wä nyaatdan ɛmɛ ci nɛy guic ɛ thuɔ̱k mi kɛn gatdiɛn ŋäth. Guic nɛy ci tëë bo̱o̱ tuɔɔk thi̱n cu nɛy naŋ thi̱n riɛt ɛmɔ kärɔa di cu naŋ lɔcdu di ku tek ɣöö bä raan nhɔk mi bia cit run ki ram mi ba gua̱n thuk kɛn ci thuɔ̱k ji̱ kä cie man di cu ŋa̱c ŋɛ̈th kɛ lɔcdɛ kä bɛ bi lalät kä bɛ dual kɛ ɣöö ŋäc jɛ ci na ruac cie man gua̱a̱ mi kɛ ɣöö run mi cɛ wee bɛny ji̱ piny ki cɛ wee moc ji̱ kɛ cam gɔɔl ji̱ kɛ jɛ dee rɔɔd ku ric bi ruac kɛ nɛy ti la cie man. Ba ben thiec kɛ mi lät ɛmɔ kä cɛ na wä naŋ kä kac nɛy ti cie man ti kɔ̱kiɛn. So nɔmɔ dee kuenkun dee jɔɔc dee kɛ la te run ŋuan kɛ ɣöö dee raan gaŋ cie man. Ɛ la kuën kä kɔn nuɔɔr mi guic yɛn la tëë lɔŋ ci mɛn kɔn mal dak juɔɔr kɔ̱kiɛn däk every time. Mɛn ci mal dak mɛn kɔn kɔn nuɔɔr. Ɛ jɛn ta̱a̱ mi ciɛ nɔmɔ kɛ ɣöö la ya kuɛn bi guur len te thi̱n mɔ len ŋun i̱ wat ku diaal mɛ wut bɔnɔ ba agreement nɔmɔ ba lat nɛ diaal run cia wä cieŋ yɛn ciekdu mi ci wä gaak ji̱n jiɔ ciekdu cɛ ca̱a̱ŋ bi kɛn wä nyɔk ni kɛ luuc ni ɛŋ yɛ biɛr la ba jiɔ ciek cɛ bi dak. Ka agreement dual na kɛ ruac yɛ ca lat nɛ dan wä bi na wä luɔc thi̱n. Mɛ ba i̱ rom thi̱n ɛ gɛl gɛl ɛ lo̱k i̱ ciek kɛ dɔ̱ ti jiɛk ti lät yɛn kɛ yɛn jɛ dɔ̱ lo̱k dɔ̱ jiɛŋ cian wä kɛn jiɛŋ cian dɛ bia thi̱n ɛ gɛl gɛl nɔmɔ bia dɔŋ gaŋ ji̱ ji̱ nɛy ti kɔ̱kiɛn tin cie mɔɔr. Kɛn cie man tha̱a̱ŋ cie man bä te ŋäc ŋɔak bä ba wä correct mi dɔ̱ te ni jiɛn duer ba yio̱n ɛmɛ duer. Loc ni cäŋ bɛ thil cɔc mɛ bɛ dɔŋ kä ji̱ mɔ. So mi jɔɔc ɛ kuɛn kɔr lar anar wee a jiɛk ala yɛn kä ro̱o̱dun thil ram mi la biological parent kä nɛy kä mi te thi̱n. So jɔɔc ɛ dee kɔn ci juɔɔr dee na däk dee yɛn kuɛn wal yɛ raan run kɛ run waŋ dee yɛn däk dee yɛn kuɛn thian run dee yɛn däk. Kɛ ɣöö thil ram mi pek ɣöö gua̱a̱n cia gaak jɛ thil ram bi yɛ luäk kɛ ɣöö duŋdun mi la private relationship. Thil mi go̱o̱r third party thi̱n. So dee jɔɔc dee däk dee kɛ ŋuan. Kä ciɛ culture kɔn mi ji̱n guic mi kɔn guic kɔn. Ciɛ culture kɔn. Ala culture kɔn ca rial kɛn wut dee kuɛn kɛ ciek mi tɔt kɛ wut mɛ lɛt jɛ nɔk jɛ wut ŋuan run ti dap kɛ jɛ. Kɛ wut dee wän kɛ run ti cop run ti jiɛn bäkɛl kä dap kɛ gat. Kä i̱ ciek ciek kɛ cop ciek dɔ̱ŋ mi jɛ dap ɛlɔ̱ŋ dee pek run ti 49. Dee dap dee ŋuɔk guam ŋuɔt wut dee ŋuɛt. Kɛ di̱t ni immune te bä raar puɔ̱ny ciek kɛ dap gat kä tin kä mɛn kä luth ɛn jɛ wut. Kɛ nɔnɔ bi Kuoth bɛ dap ciek ciɛ lɛ lam mi tɔt kɛ bi tek rɔ kulɛ wä rɛ kui̱c mi kɛ mi ɛ dap ɛlɔ̱ŋ dee kɛ run ŋuan dee ma liw. So nɔmɔ mi ca lɛl natural kä ikɔn natural selection mɔ ikɔn min guɔ̱r bä culture an ya lɛl ɛn wut ɛ jɛn dee ciek ɛ tɔt kuɛn but cɛ dee gɔ̱a̱n wä ciek mi leny wut kɛ run i̱ dee wut ɛ kuɛn. Mɛn dɔ̱diɛn, psychologically ciek ɛ perfect than man. Ɛ jɛl a tɔk ɛ tiɛpɔ ɛ jɛl a ram mɛn very clever than man. Pɛl ɛ jɛn ku raan gurgur kä dee la kuɛɛn kä bɛ jɔɔc bi ruacdun bä ta̱a̱ ruac yɛn kɛ jɛ pɛɛr ɛ lɛny ji̱ kɛ ruac. Kurɛ wi̱i̱ a luäk ɛn rɔ ko̱r ji̱n wut köö mɛ la mal bä ko̱r wut ɔ. Wee ci ruacdɛ mɛ lat ɛ thuɔ̱k ci wi̱r ɛ thuɔ̱k bɛ ko̱r ci wä tiɛc köö ko̱r la bi after ci duɔɔr lat cɛ ci wul ɛ dhal. Kä wut la ko̱r mal ɛ ŋo̱o̱k ɛ wee ci ruac ɛ dhal. So mi jɔɔc ɛ di̱t ni wut kä ciek. Thilɛ wut thilɛ decision ni gɔw ti dee lat. Dee ciek daa jɛn kɛn decision i̱ jɛn kä wut ɔ ŋak ɛ ŋak nɔ mi ɛn la raan cieŋ ɛn ku decision diaal met ɔ kä kui̱ car. Kui̱ ciek wä tiam ku leny ciek ɛ run. So nɔmɔ bä psychological bɛc. Tëë thi̱n wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n dɔ̱diɛn bän ɣöö dee gɔaan ɣöö dee a di̱n run ciek dee di̱n run wut kä ciek. Kɛ ɣöö bɛ ku lɛt ciek bi ku lɛ balance cognitively. Kiɛ kä ŋiɛth. So nɔmɔ bä ci kɔn ben nyɔkɛ la lat kɛ culture an ca rial kɛn ɣöö bi wut bɛ dhil kuɛn nyam mi gurgur kädɛ kiɛ mi cɛ mal kuɛn lɔŋ kɛ ri̱cdɛ mi cɔal kɛ ri̱c la jɛn gur. Te kam dee run diɔk nɔmɔ ba cɔl ri̱cdɛ kä bɛ dee dɔŋ bɛ wut mal lɛny kɛ dɔŋ. But pek wut kɛ mɛn dee kuɛn jɛ puc kɛ pek la kuɛn ni gurgur kädɛ jɛ la ciek kɛ mɛn thuɔ̱k. Tämɛ ci kɔn culture an ci kɔn ignore. Ci kɔn wä culture kawaini kä ci kɔn kawaini. Ci kɔn requirement ti lät kawaini kä culture ci kɔn thiɛŋ gɔaa kä ci kɔn culture an ku kɔn ala ŋa̱c ci kɔn ba̱ny piny kui̱c ɛmɛ. So gɔaa mɔ ci kɔn duɔth la ti kɔn kɛ culture mi dɔ̱diɛn banɛ cak mi ci ma duŋ kawaini kä cɛ bia duundan ba neutral, new culture. Kä nɔmɔ bɛ community dan bɛ yar. Bɛ yar. Kä jɛn kulɛ dit kɛ dak alɔŋ guaak kä kɔn kɛ yɔ bi jiɛn kä cɔk rum bä yɛn in thɔŋ mi kɛ bi wä kuɛn kɛ ram mi dɔ̱diɛn mi niw mi bi kulɛ wä köök. Kɛn ɣöö dee ji̱n dictator dee wi̱cdɛ buɔ̱m dɔ̱ dee cɔwdɛ cieŋ jiɛk cɛ dee gɔaa kɛ ɣöö ti̱i̱ kɛ kuak. Kɛ ɣöö ni ɣöö la kɔn ben tëë kuak ti pɛ̈ɛ̈r wanɛ bi ciek tëë yio̱w kä te wut kɛ yio̱w. In muɔth bä luakä ni mɛn lɔ̱ŋ kumɛ kawaini. Cɛ diaal jɛn dee kɔn ben däk ɔ ban ta̱a̱ bä kɔn in thɔŋ mi relationship dee a lan wi̱c ca na kuɛn ci na ruac thi̱n. Ba ɛ ben pal kɛ guamɛ kɛ na bɛ ro̱l kawai rɔm ram ɔ romdɛ. So nɔmɔ ɛ jɛn kui̱ lɛ nööŋ ɛn challenge diaal ti. Ɛn te percent ti däk, percent ti däk kä wun tin kuɛn kä Ethiopia. Di̱t ni jɛn lɔ̱ŋ kä percent ti kul däk kä nyɛr tin kuɛn kɛ wuni ti di̱t kä ŋa̱t mi kä America. Guaar in kuɛn a gua̱a̱ mi. Kɛ kuën wuni la kuën ila bi kuɛn kɛ nyal kä bi kuɛn bä ŋi̱i̱c gua̱n kɛn man. So bɛ jɔɔc cäŋ bɛ i̱ dee lo̱k kɛ ci dɔ̱ŋ bi gua̱n kɛn man mi liŋ ruacdiɛn ba lat ɛ biar kɛ mɛ nhɔk nɛ jɛ ɣöö bɛ te bi nɛ jek bɛ kuën nuäär mɛn go̱o̱r bɛ fulfill bɛ. So bi ji̱n a waŋ kä nɛ bi nɛ luäk. Kɛ ca i̱ dap kä ŋi̱i̱c jɛ culture nuäär la duɔ̱ɔ̱r cam ŋäc nyal. So nɔmɔ mi nyam mi te lɔc kä liŋ ciɛ man bɛ jɔɔc ba ciek kɛ ji̱. Mɛn dɔ̱diɛn. Ɣöö ɛn culture ɛmɛ mi wee develop for a long time. La ɣöö kɔn tek ɣöö banɛ rɔ cu lɛl nɔ bi kɛn a kɔ bi da̱k bi na kɔ wee a kuän kä Africa. Ci jɛn disadvantage kä ɣöö ba yiëëkun cam rɔ ci jɛn bi te thi̱n ɔ. A kual lat yɛ. So pa̱ny nyiɛɛkun pa̱nykiɛn cikɛ ruacdun i̱ kɛn bi liŋ. Cɛn gaat in dhɔl cɛn dee guic i̱ bɛ gɔaa. Ko̱mi ku raan nööŋ ram mi tɔt mi ric bi ku nööŋ kä America wanɛ ki bi ku nööŋ kä Europe gua̱a̱th ti thi̱n kä Western world. Bɛ ben nyuur thi̱n i̱ cɔwdu kä ric kɛn gatdu, gatdu a cäŋ. So bi gatdu bɛ lɔcda waŋ bɛ a kuäthi. Cɛ bi ben a maar thuɔ̱k. Kɛ yɔ ji̱n ku bia däk piny. Yɔ ji̱n tëë nɛn kä gua̱a̱ mi bɛ ti jiɛk lat bi yio̱k bɛ ŋa̱r ŋa̱r. So duŋ dee kɔn päl dee a gɔaa mëëdan. Mɛn jɔɔni kɛn mɛn la däk cɔwkiɛn tekɛ thi̱n wal nikɛ mëë cak Kuoth kɔn. Kä la kɛn tekɛ luɔm bä te raan nikɛ luɔmdɛ mi la kɛn nyuur kɛɛl bɛ da̱m ni gaat bikɛ cieŋ kä bɛ dee raan tekɛ luɔm bɛ ŋuɔ̱t bä. Bikɛ te kɛɛl bä, maath kɛn pi̱i̱kiɛn kɛɛl bat. La jɛn luɔm mi ri cuaadu. Bia cu cieŋ la cɛ rɛ cɔwdu thilɛ puc ɛ cäŋ gatdu bä bi gatdu yɛ luɔth kɛ ric guan mi gat mi ŋäc ŋɔak bɛ ŋäc ram mi ma ric guaar. Mi ci maar dak ɛn gua̱a̱r mi ma mi gua̱a̱r li̱w kä cɛ ben luäk maar kɛ lät tɛth lɔc maar. Ɛŋu dee naŋ kä duundiɛn kä ri̱c gua̱a̱r thilɛ mi ba wä kuɛɛthä. I̱ ɛŋu te muɔɔr kɛn ram mi tɔt ri̱c duŋ. So bi gat ɛmɔ cäŋ ɛ wut bɛ lɔcdɛ pal piny bɛ biɛt kä bi nyal mi ti nyam mi di̱i̱t cäŋ bɛ luɔth kä ri̱c gua̱a̱r. Bɛ luɔth kɛ kui̱ age group. So gɔaa lɔ̱ŋ ɛn ɣöö dee kɔn päl. Kɔn canɛ päl kɔn ji̱ Western world, especially yɛn ji̱ Western world tin man di̱n tin maari. Ɛn ɛ köö bɛ cɔl maari cäŋ dɔɔk tha̱a̱dun ci kɛn dee luaŋ dap köö tha̱a̱dun ŋuan. But bɛ cɔl maari yɛn diaal köö yɛn man dapä mi la lar kɛ ma mual diaal. So luɔth ɛ dapdun kä luɔth ɛ kuak, luɔth ɛ riɛmdun köö lät yɛn kɛ riɛmdun yiëë kɔc. Cua kuakun cua yäk kä nɛy ti gul dɔl yɛ la bikɛ yɛ bi nööŋ buɔth dee yɛn ti̱ti̱. So kuakun kua keep i̱ yɔm i̱ ci jek ɛn ɣöö ti relationship bi lɔ lɛl köö nɛy ti di̱t thi̱n bä ti raan ɛ gɔl kä di lɛl la mɛɛdu di ya wi̱i̱ kä Africa di yɛn nyuur. Kɛn ci nöör ɣöö lɛ mɛ mi ram mi di̱i̱t i̱ cɔal. So köö ram mi di̱i̱t mi ci age kä cɛ baŋ tɔ̱ lɛ jek ɛ ci lɔ̱ŋ nöŋ passport thilɛ gua̱a̱r dee rɔ wany thi̱n dee bi nyuur dhɔru dee yɛn nyuur dee gaat kɛ luɔth kä thilɛ mi dee ben lo̱k. Dee bɛ lɛr yɔ dee gɔl a muɔc yɔw tëë kut yɔ ya wee gɔl dee wee kɛ ta̱a̱ŋ la köö ŋäc kɔn ɛ kɔn polygamous te wun tekɛ mɛn ŋuan wun nuɔɔrä. Dee jal dee cua ciek mi thiɛk thiɛk daa mɛɛt mi gɔaa. Cäŋ bɛ kuak wä dee cam kä bɛ kuak wä dee naŋ kɛ ta̱a̱ŋ dee visa, so dee jɔc daa positive relationship köö ram ci age tëëk run ŋuan. Ŋɛɛ jɛ mi ci raan lat jiɛk. Ci di̱n ɣöö nan i̱ bi rɔ wɛn ci police bi kɛp, but ta̱a̱n bi Kuoth guic kɛ jɛ, jiäkni jɛn lɔ̱ŋ kä ka̱p police kä. Kɛ ɣöö mi a i̱ kä police dee i̱ tɔ̱ɔ̱cɛ dee i̱ lɛl i̱ ba dee i̱ ŋuan. Kä ɣöö guic ni ji̱ ram kulɛ ruac kɛ ji̱ la bɛ i̱ ciɛn. Ba riɛk mi di̱i̱t. So nɔmɔ go̱o̱rɛ jɛ bia guic thi̱n ɛ gɔaa. Kɛn ɛmɛ pal ni jɛ kɛ ɣöö culture an mi wä kɔn ɛ päl banɛ bath, banɛ jiɛɛk. Ɛ jɛn kulɛ ben kɛ rik diaal tɔ. Nɔmɔ dee kam yɛ walɛ la ŋa̱t yɔ mi tëë ti kan lat bäkɛ lɛ jek kɛ another time. Mi nhɔk Kuoth. A jɛn daan diɔɔkdiɛn ɛ duŋ Nuɔr wewni. Kɛnɛ ta̱a̱n ku kɛn politic diɛn play kɛ jɛ. La Nuɔr wew canɛ liŋ pan tëëkɛ mi ci rɔ jal kä ci rɔ circulate kä social media ni wä Taban Dɛŋ jɛn kötɛ kä international airport ca wä bɔl ca ŋa̱t ca kuakiɛn ca gɛk. Cɛ jɛl ca käpɛ security ca luɔc jɔk. Inɔ. Kɛn gaatdi cu kɛn kulɛ ben jayɛ kɛn ciɛ thuɔ̱k ci kɛn warɛgak ni ben gɔ̱r raan Taban bä lɛ ri gɔ̱r kä maktab dee kä ja̱a̱ŋ gɔ̱r. Kuɔr kä mi ci duɔɔr dee jɔɔc dee naar mup la ila dee nuɔɔrɛ ŋa̱cɛ duɔɔr lɛl bi kɛn nyɔk pɛl nɔmɔ bikɛ raan ben kur ciɛ thuɔ̱k. Bi raan kɛ luäk bi ram mi nuɔɔrɛ ca gul dee näk kä bi luäk kä kanɛ dee näk. I̱ wa ciɛ thuɔ̱k mi lat yɛn ɔmɔ. So nɔmɔ cɛ dee mɛn mi jiɛk gɔaa kɛ raan mi kur liaar wä kɛ näk rɔɔdu tet. Te ŋa̱ ŋo̱o̱ ji̱, it's up to you. Bi jek ni ji̱. Cu pinɛ jal ŋa kui̱du kui̱c kɔn te naal raan jäl la dun wäk kɛ jal mi mission mi a rial kä mi jäl kɛɛl yɛn ja̱a̱ŋ ki jäl kɛ mission duŋ kum mi thil gua̱a̱r di rɔ kɔl thin. Naŋ ji̱ kɛ airport ba i̱ receive gua̱a̱ mi security ba i̱ naŋ gua̱a̱n wi̱i̱ duɔl lɛl thin ba i̱ luɔ̱c ni jɔk. Jɛn ta̱a̱ jiɛn kɛ nuɔ̱ɔ̱r ni te jiɛ Juba thil ram jiɛn kɛ private ŋa̱t mission i̱ jiɛn i̱ wee country dɔ̱diɛn kɛ ta̱a̱ ni lɛ wä vacation thilɛ jɛ. Cɛ tuɔɔk kä nuɔɔrä thilɛ ca passport kiɛn ca gɛk la thuɔ̱k. Cäŋ bi kɛn jay bɛ ŋɔ̱a̱ŋ bi lar kɛn kɛ thokdiɛn ɛn ɣöö thilɛ ni gua̱a̱c cop. Kɛ ɣöö bɛ wä mi mi̱i̱t rɔ duɔl bɛc. Nɛmɛ la lat kɛ kɛ cɛ wä lɔcdiɛn. Ɛn ɣöö yɛn li̱p ni yɛn lo̱c gör kɛ ni ɣöö ba yɛ duec kɛ na ba na duec kɛ yɛ la kɛɛt cɛ kɛl ci na thuɔk nuɔɔr ba yɛ ben nyɔk töl ba yɛ lath mac. Mac waŋ nuɔɔr thil mi ja̱a̱ŋ luaŋ. So mi ji̱n la rɛɛ ran la dɔl ni ji̱ ŋakä cɛ yɔ̱ŋ kä ci yɔ̱ŋ ni puɔ̱nydɛ. Kɛ ɣöö cɛ yɔ̱ŋ kuan kui̱c mi bi näk. Kä cäŋ ca i̱ bä ku näk ni ɣöö jiök ji̱ näk ciɛ mɔr i̱ thuk. Mi ci ji̱ ram ci yɔ̱ŋ dee i̱ nhɔk. Ciɛ dee nhɔk. Kɛ ɣöö thilɛ dueer dee dueer cua bä ba cu a nak raan i̱ jɛn bi dueer thuɔ̱k dee na thuk lia̱a̱ mi lɛl jɛ nɔɔnɔ. La dueer a bä kɛ ba lat mi nuɔ̱ɔ̱r la ji̱ dueer ti South Sudan dueer ŋu ca lat ni ruac ca dee lat. Kä mɛ lo̱k ruac ɣöö ŋa̱c jɛ thil dueer a bi̱i̱r ti nuɔ̱ɔ̱r kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ but kual go̱r ɣöö kä nak. Ba silent kɛ buɔ̱m. Mi mat gaat nuɔ̱ɔ̱r thi nɛy tɔ̱ nɛy ti jɔ̱ŋ ci mëë cä lat yɛn ɣöö nɛy ti jɔ̱ŋ kɛ da̱r. Ci ŋi̱thdiɛn ci jiääk. Ɛ jɛn cop kɛn ɣöö cärkɛ gaat tiɛn ɛn tɛ̈ la raan lat kɛ mi jiääk ɛ ja̱a̱ŋ yɔ mi ca ben ɣöö thiec jɛ la i̱ duɔ̱ɔ̱r circulate social media bi ben puɔ̱ny raar ba jiök wer ba moc yɔw ba kɔk ci mi la gat ɛ kɔk kɛ bi gat duec. Kɛ yɔ mi yɛ moc duɔ̱ɔ̱r ci rɛ thiec ŋa̱t duec mi dee lɛ ɣöö nyuɔ̱th dɔɔr kä duec ji̱n nɛn ɛ guic ji̱. Ba wä jiök wer gam di lar kä social media na ci rɔ bi mobilize bi nɛɛkun bɛ raar bi ben puɔ̱ny raar bɛ lar cak nɛ kä ca dee lät kä duɔ̱ɔ̱r. Kɛ nɛy di kui̱ jiök wä lat. Tha̱a̱ŋ dee threaten kä ɣöö mi wi̱i̱ lo̱k dɔ̱ bi duɔ̱ɔ̱r in go̱o̱r kɛ lɛn dee ba cu lat bi dual nɔnɔ kä nɛy kä wuni dual dual. Tha̱a̱ŋ dee ɣöö ba i̱ kɔk yio̱w bi yio̱w nhɔk kä nɛy di nhök yio̱wni. Bi guic yio̱w tɔ lɛr ka̱n. Kä mɛn dee ku la thiec ji̱n Taban mɛ dee ku wä mɛ ku yɛn te yɛn ɛ lo̱l kɛ yɛn go̱r yɛn ɛ kual yɛn raar thil gua̱a̱. Dee yɛn ku la kual ku yɛn la kual kɛ ŋu. Kä yɛn näk naar nɛy diaal a näk ɛ Jubɛ ti riaar ti näk ɛ yɛn. Cia Riɛk Macar i̱ lat kɛ mi ca yiɛn bia kuäär jɛ ca yiɛn cia yiɛn cia la luaak kɛ nɛɛkɛ ka luaak lat kɛ kɛ jiɛk kɛ kɛn kuum ca luk ca lat. Mɔyɛ kɛ la wa mɔyɛ kɛ cak cak lɛl a yɛn tekɛ design mɔ ku yɛn a jiɛn a kɛ luk thuɔkɔ ba luk lɔ thuk ŋa. Kɛ kɛn yɛn la ji̱ luɔk tɔ. Ala Salva Kiir Mayardit cia ti tet kädäŋ ci raan bi lɛny ɛŋuɛn mi kual Kuoth Nhial. Dee ji̱ kulɛ ri̱t la jiɔm la thil gua̱a̱ kɛɛp ji̱ cu mi wi̱i̱ la peaceful person thil gua̱a̱ bi lɛny kɛ cɛ rɔk security mic. Mëë lat yɛ kä video caŋ ɛn ɣöö bia li̱w ɛ kɛɛl kɛ jiɔm mi wee ŋa̱c lia̱a̱ di̱t i̱ bä lia̱a̱ Jubɛ la kap wec bɛ näk bɛ yo̱ ka̱c raar. Cɛ ɣöö ba̱ny tëëkɛ mɛ dɔ̱ŋ kä cɛ bi naŋ yɛ kɛɛl. Kɛ ɣöö gua̱a̱m ci yɛn useless ci na ben ji̱ Jubɛ la kap Jubɛ buɔ̱m thil mi cia luäŋ kä cia kuakä ti ŋuan cam kä cɛ kɛl bia rɔ lɔ nyɔk ri̱n nɛy ti kɛ cɛ ŋɛk. Bɛ bia lɔ te bä dee yɛn guäth lɔ jek kɛ ɣöö bi nuɔɔrä dɔ̱ bikɛ yɛ lɔ pälikä cɛ bi nhɔk kä puɔ̱nydɛ ca dee pälikä bɛ yɛ näk. Bɛ cu jiɛɛn ci kɛn yɛ näk kɛn ɛ Bol Mel mi wee a wec mi kap kɛ buɔ̱m. Kɛn wee wiaa winy wa lat ruacdɛ international community la ba lat ba election lat past election kä ba cu yɛn. Bɛ rɔ cu bar kä ba yɛn. Kä party ni wä bɛ yɛ lo̱k ɛ tin cia lat. Kä bi wi̱c muɔ̱ɔ̱n yɛ cu kɛp kä yɛn criminal. So let me tell you one proverb, my brothers. If the business broken, you will lose your resource or property. But if you broke politically, you will lose your life. Mark this one. Ala proverb na wä liɛŋɛ yɛ gɔaa. Nyɛ gak. Mɛn cɔal business la ta̱a̱ jiɛɛr mi ci tööl la thil ni ji̱n kuak bi can. But mi ci tööl kä politic la tëk dua naŋ la ya nak bi li̱w. Tööl ɛn politic mɛ bɛ gaat bɛ kɛ moc riɛk mi di̱i̱t. Gaat ti lät ti tɛ dɔl na. Kɛn lät kɛn ciɛ kɛn dɔɔ business i̱ dɔɔ mi wee tööl bi thil kuak. But ci bi thil kuak puɔ̱ny tëëk ran bi raan rik ki̱n jɛ ɛn wä bɛ tëk di. Mi wä kɛn wiaa loser. So tɔ̱tɔ̱ bi nɛy ka lät yɛ köö cieŋ kɛl bi raan wiaa tim gua̱n wa kɛp thi̱n ja̱a̱ŋ bɛ aŋäc yɛ jɛ ni la lät kä social media nɔmɔ nɛy ti kualɛ guic kɛ yɔ̱ŋ dɔ̱k gɔaa ni ɣän. Cä gul bath. Köö nuɛ lar wiaa bɛlɛ com ji̱ puɔl i̱ ca̱r i̱ col i̱ cuc li̱w. Bɛ kul lar duŋ yɛ lɛl ni mëëdan cɛ ku thuŋ jɔɔc cɛ bɛl duaŋ lat. Cä mi lat kɛ mi lat kɛ mi lat kɛ ji̱ ŋa̱t ɣän i̱ ciaŋ ca wee ji̱th kädɛ la wee wi̱c jäth kɛ jiɔk cä ruac. So dɔ̱ŋ jɛn dee lat yɛ mɔ walɛ cäŋ cä wee bärɛ wee cä jɛɛny ni ban bi jiäk ruun. Bye bye, ci lɔc tɛɛk yɛn i̱ ri bɛnte. Thank you.